Jumpa lagi. Nah, kali ini tuh aku mau makan, kepengen kali sama telur orek. Jadi setiap kita nih manusia ini pasti berpikir kan, esok mau makan apa, hari ini mau makan apa, besok lagi mau makan apa, ya kan? Pasti berpikir tujuh keliling memikirkan. Tapi nggak apa-apa, aku buat telur orek guys. Ini enak banget. Ketimbang makan di luar guys. Percaya nggak? Udah pada makan belum? Mari kita makan. Jangan lupa guys. Oke. Cing, bismillah. Kita makan hari ini aku pakai sendok karena tanganku sedikit perih. Enak banget. Cing, bismillah. Cing. Masya Allah. Kita tambah lagi. Ini banyak cabai setan dan bawang. Oke, aku mau menikmatin dulu ya. Sudah.